Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Allin tarde kachun tukuyniykichispaq, buenas tardes. Y hamurispa kasharqanchis mayqintaq Radio Chaski de Presto nisqamanta visitarispa parlarikunapaq imaynataq unaymantapacha kawsaspa kashanchis kunankamay don Pastor maypitaq qhawarinchis Chaco nitanqa sigue pay takispallapuni kashan mayqintaq carnavales kaqkunapi ashkha takiykunasninta uyarispa kanchis también imaynataq ñawpaqmantapacha imaynataq kawsakunchis kunankama. Allin tarde kachun, profe Pastor. Ya, en principio, buenas tardes. Entero autoridadespa y entero llaqtamasniypaq hatun napayku kachu, buenas tardes enteropa. Y bueno, ñuqata sorprendewankichis, pero ñuqa maychus kawsasqayman hina kay llaqtapiqa atini willarikuyta, yachani ashkha cositasta unaymantapacha maypichus karqani, tal vez kaypi formakuspa, huch'uystumantapacha escuelapi tukuyma, y chaymanta haqayman as takidosipuni karqani huch'uymantapacha, chaymantaqa qhawaspa entero chay costumbresniykutaqa chaykunasta yachakuspa karqani, bueno, costumbresta mana chinkanankuraykuqa, bueno, primerotaqa rirqayku ñapis astawan ñapis profesional kaspaqa, entonces ñapis grabaqña rirqayku disquituta y chaymanta haqayman ñawpaqllamanpuni rirqayku chay ñawpa ñawpa piskunachus karqanku, piskunachus kaypi tiyaq kanku ñawpa runasqa takiq kanku chaykunasta qhawaspaqa ñuqaykupis chaykunasta mana chinkachiy munaspaqa hinata taki takiyku, alegrachiyku y costumbresniykuta mana munaykuchu qunqanankuta y munayku entero jovenespis hinallatataq kanankuta, pero mana mana chay kanñachu kaymanta llaqta masi hina ñuqayku munayku yachakunankuta y chay mana chinkananpaqqa mana mana chika kanchu chay chay sunqu paykunaqta astawan ñapa, pero chaywan hina chayman hina wakin kallankutaq kaymanta piskunachus paykunapis wakin piezasta, wakin musicasta, wakin kay llaqta ukhumanta urqullankutaq, chay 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 kanman ñuqaykukta munayku de que llaqta masiniku kaypi hawapi huk lado paisespi uyarispa astawan sunqu nanakun, entonces chayman hinaqa kusirichinchik paykunatapis y chayman hina mana qunqananku. Ajina kashan, profe Pastor, kashanman chay mayqintaq grupo artista hinaña qan qhawakunki. Bueno, ñuqaykuqa, bueno, ñuqa al menos, y bueno, grupos warqayku, don Isaac Tapia, doña Heidi, doña Francia, don Iber, que en paz descanse wañupun, paykunawan grabarqayku huk disquituta, kanmanchu 30 wataña, más o menos qhipaman, entonces chaypi grabarqayku Sentimiento Presteño karqa. Entonces chaypi grabarqayku y maypichus alcaldía auspiciawarqayku, y chaymanta grabarqayku, chaymanta qhipa graballaykutaq, pero chaymanta como huk 40 wata hinañacha hina hina aficionadopuni karqanku karqayku ñuqayku ya, entonces pero primerotaqa trabajarqayku kay maychika nacimientomantapacha kaypi, ¿no es cierto? Chaymanta profesionalña kaspaqa hamurqayku kayman, kaypi directorman karqani, Ricardo Mejiapi, chaymanta kallanitaq creador colegiomanta, inaugurarqayku chay colegiota maypichus karqani como fundadorcha niyku haqaypi certificados nikashan mana atinichu churayta perqaman, entonces chay chaypis yuyakunaypaq colegiotapis ruwachirqani, chayman chay SEAP ruwachillarqaykutaq alcaldewan, chaypi 15 ambientesta maypichus yaqachina pegayku kushan, mana chayta ñuqayqa qhiparikuykumanchu karqa porque munayku munayku munarqaykupuni de que Pichus kanku adulto mayores kanankuta profesionales o por lo menos orqhunankuta chay título de bachillerato. Chay kallanpuni umaypi siguini piensaspa porque chaymanta ñawpaqman fuera de takiykunas, costumbres, tukuy laya kay llaqtapiqa kan, ¿no es cierto? Tukuy layamanta takiyku, wayk'urinku wakin warmis, tukuy laya costumbres kan kaypi. Entonces chay entero watasllatapuni kaypi kaypi kani. Estrella sumaqnikita, qhampaq kani palomita. Estrella sumaqnikita, qhampaq kani palomita. Qhampaq kani palomita, querida compañerita. Qhampaq kani palomita, querida compañerita. Solamente 15 watapi haqay Azurduy ladoman trabajo, chaymanta kay ladoman hamurqani y kaypi watuj 25 añosña tiyani y chaypi karqani ya como director. Chaymanta fundarqayku colegiota y maypichus kunankama funcionashan. Chaymanta sientekuni orgulloso ñuqa, mana mana hinitallachu kayku, CEAta fundallarqaykuta, maypichus purarqayku achkhata La Pazman viajaspa, tukuy laya entero adultos mayores yachakunankupaq, y achkhasta orqhuyku tal vez bachilleresta, sino más bien ñawpaqman rinankuta, porque maypichus leeyta escribiyta yachankiqa astawan kallpachakunki, astawan yachanki y tukuy runawanpis atinki imasmantapis parlariyta, mana discutiytachu, sino kutichikuyta imastachus hay veces pantanayanku o pantanchej. Entonces chayman hina kaypi llaqta ñawpaqman. Entonces munallaykupuni kay fundaciones, tanto sea colegio, escuela, tukuy chaykunas ñawpaqman rinanta, pero ñuqayku astawan qhawaq kayku gente mayor y gente adulta chay chaykunasta yachakunankupaq. Y chaymanta, bueno, ñawpaqta colegiota tukuy chayta funcionachiy qallarirqayku, fundarqayku, crearqayku y kunankama funcionashan chay colegiopis. Tukuy tukuy chaykunasta naspa kaypi purikachaspa, ruwaspa, munayku allinta llaqta purinanta, munayku allichaq cosas kananta, munayku kananta. Agradeceki chanchata y bueno, mana kachunchu primera ni última vez. Entonces ñuqa hamusa, nicha sapa kutichu, pero alguna vez invitawaqtinchik hamurqusaq y chay parlarikusunchik y musiktastan uyarikusunchik. Pachi ya entero qankunata, pachi qanta y pachi licenciada, muchas gracias. Gracias, don Pastor, gracias. Y chay radio lluqsillachunpuni ñawpaqman, ñawpaqman richej en bien de todas las comunidades, en bien de entero jóvenes manta, machitus manta, tukuypaq. Yo creo que musikapi lluqsimun uyariykupuni, entonces yo creo que chaykunitas churaspaqa kusirikuyku ñuqaykupas, chaykunallawanpis tiyarikuyku wasiniykupi, entonces kusisqaqa kallayku. Pero ñuqa felicitachaykichik qankunata, siguichik ñawpaqman en bien de todos, tanto jóvenes, mujeres, varones, adultos mayores, menores y tukuy chaypaq felicidades y ñawpaqman richik y kay mana tukukuchunchu kaypi, sino maskanallapuni adelantota y kay llaqta qallallarinanta y ñawpaqman lluqsinanta, tanto con música, sin música y tanto con proyectos, que proyectos pero de que nos convenza, proyectos de impacto, eso queremos, de que nos dejen saqanawanchikta allichaq cosasta ñuqanchik qallallarinapaq y qankunapas ñawpaqman. Siguichik ñawpaqman, felicidades qanta y qanta licenciada, muchas felicidades y kay radio richun ñawpaqman en bien de todas las comunidades y también del pueblo de Cusco. Ah, gracias, don Pastor, gracias.